Shemai, chi'n gallu clywed fi nawr? Mae'n bleser mawr siarad gyda chi yma heddiw i gefnogi'r ymgyrch i achub S4C. Mae yna ddygythiad cryf i ddyfodol y sianel ar hyn o bryd, ac mae'n rhaid gwneud safiad. Ond dwi eisiau bod yn glir. Dydw i ddim yn amddiffyn y sianel fel mae hi ar hyn o bryd. Ni angen sianel Gymraeg newydd. Sianel sy'n gallu symud gyda'r amserau, sy'n gwneud mwy ar-lein, mwy i ddenu dysgwyr a gyda chynnwys mwy cyfoes. Mae ferch fach gyda fi. Mae hi'n yn ysgol gynradd Gymraeg Bron Llwyn yn y Gellu yn Cwm Rhondda. Mae hi'n 6 oed. Mae ein teulu ni yn ddi Gymraeg yn anffodus. Er mod i'n siarad, darllen a chwarae gyda hi yn Gymraeg weithiau, dydy e ddim yn digon. Mae Cyw ar S4C yn fendigedig ar gyfer teulu fel ni. Mae'r rhaglenni yn rhoi cyfle i ferch i wrando ar y Gymraeg y tu fas i'w ysgol hi. Mae'n wasanaeth pwysig iawn ei deuluodd i di Gymraeg. Dwi wedi dewis peidio talu am y drwydedd teledu i brotestio yn erbyn y ddygysiad i S4C. Mae'n gyfraniad bach i'r ymgyrch. Mae pobl yn y mudiad cenedlaethol yn gallu gwneud pethau gwahanol i helpu'r ymgyrch. O weithredu un uniongyrchol fel Jimmy a Helen i fynd ar ddadl at y Llywodraeth. Dwi eisiau dyfynnu'r diweddar Dr Phil Williams. Dywedodd e, "Let us all remember that we are fighting a battle on many fronts. The Welsh economy, the Welsh language and Welsh community life are all under attack. We all think our own part of the front is the most important, and naturally we all want reinforcements. But if any part of the front collapses, we will all suffer. So for Wales's sake, let no one waste energy attacking methods or motives of other nationalists working just as hard in the national movement. It's all too easy to fight each other. Individually, we all have weaknesses. Let us face the real enemy, the pink and blue Tories of London, the chequebook conquerors. Only united we can fight our enemies and win." Diolch am y cyfle i fod yn rhan o'r ymgyrch. Fel wedodd Phil Williams, rhaid i ni weithio gyda'n gilydd er mwyn ennill y dydd. Diolch i Jamie a Helen am eu safiad. Ymlaen i ar ymgyrch. Diolch.